z Ewangelii według świętego Marka. I zebrali 12 pełnych koszy ułomków. Cud rozmnożenia chleba i ryb, cud nakarmienia ogromnej rzeszy ludzi i jednocześnie cud, który się kończy zbieraniem resztek i wypełnianiem koszy. Tych koszy jest 12, jak 12 pokoleń Izraela, jak 12 apostołów. Jakby Jezus chciał pokazać, że te resztki zbiera w jedno, że dla Niego nic nie jest stracone, zmarnowane, nieważne, że dla Niego nikt i nic nie jest śmieciem i że On nawet z tego, co my byśmy uznali za odpady, robi jeszcze 12 cudów. Tak może być w Twoim życiu. Do zobaczenia jutro.